ini Pak. Positif apa enggak ini? Dari begini nih Pak, ini kan di tanah air beredar informasi yang pada panik begitu Pak karena badai semalam. Gimana kondisi teman-teman dari di sini gimana Pak? Ini. Aman saja. Aman saja. Alhamdulillah. Kalau semalam gimana Pak? Mungkin bisa diceritakan sedikit Pak. Ya. Semalam memang anginnya besar sekali. Ya. Bahkan di tenda ini seolah-olah hampir terbang. Begitu besarnya angin. Ya. Untunglah atas pertolongan tetap disertai hujan juga. Angin kencang dan disertai hujan. Ya. Dan teman-teman di maktab niki langsung melakukan doa bersama. Doa bersama. Ya, banyak yang ada untuk meminta pertolongan kepada Allah. Ya inilah mungkin Arafah ya. Sehingga pertolongan dari Allah langsung mustajabah. Amin. Dan Alhamdulillah. Tidak begitu lama angin atau badai begitu datang langsung badai berlalu. Iya. Itu semua tidak lain daripada doa dari teman-teman mengharapkan keamanan sehingga proses pelaksanaan wukuf dapat berjalan dengan lancar. Terima kasih. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah. Masih diberi keselamatan dan bisa melaksanakan. Mungkin sedikit pesan Pak untuk keluarga di Jawa Timur Pak. Pesan dari keluarga intinya bahwa sini aman. Jawa Timur ya. Mohon tenang-tenang saja ya. Kalau warga masyarakat Jawa Timur khususnya dari Surabaya selalu sehat-sehat semuanya. Oke. Amin. Alhamdulillah. Kami doakan mudah-mudahan tanah air situasi kondusif, damai, aman dan tentram. Ya, amin.